Reviers, aber auch in den anderen Regionen glauben sie alle, sie können den Karneval feiern. Eins haben wir aber festgestellt, haben wir tatsächlich alle gemeinsam. Und zwar feiern wir alle am liebsten jetzt und hier. Und dazu, ja, machen wir jetzt so eine kleine Mitmachübung. Ihr steht ja, die meisten stehen ja schon. Die, die noch sitzen, könnten sich jetzt mal hinstellen. Ne? Wir machen das jetzt mal. Sehr schön. Und dann nehmt ihr mal bitte alle den linken Arm nach oben. Schau. Ja, du auch. Linken. Sehr schön. Und jetzt den rechten dazu. Und dann machen wir diese kleine Bewegung. Ja, eins, zwei, drei und wir machen's jetzt. Wir machen's hier. Wir machen's gern auch mal bei einem Bier. Ob bei Tag oder bei Nacht, wir feiern, bis die Schnate kracht. Wir machen's mit, wir machen's. Eins, zwei, drei. Im Auto sind die 14 Tage wach vor und Schnitt. Haben sie mal nicht aufgepasst, doch den Löwenschick. Feiern wollen die lieber auch auf jeden trockene Art und Weis. Doch wenn sie einmal dran sind, laufen sie so richtig heiß. Da geht es rund, da geht es rund, da geht es rund, das hört jeder stumm. Wir machen's jetzt, wir machen's hier, wir machen's gern auch mal bei einem Bier. Ob bei Tag oder bei Nacht, wir feiern, bis die Schnate kracht. Wir machen's jetzt, wir machen's hier, wir machen's jetzt, wir machen's hier, wir machen's gern auch mal bei einem Bier. Ob bei Tag oder bei Nacht, wir feiern, bis die Schnate kracht. Wir machen's jetzt, wir machen's hier. Alle zusammen. Die Bayern da im Süden haben Lederhosen und Fuchs. Sie trinken ja und löschen den riesengroßen Durst. Bis die alle fahrt sind, dauert's eine ganze Weile. Doch wenn sie einmal dran sind, finden's alle einfach geil. Da geht es rund, da geht es rund, da geht es rund zu jeder Stund. Wir machen's jetzt, wir machen's hier, wir machen's gern auch mal bei einem Bier. Ob bei Tag oder bei Nacht, wir feiern, bis die Schnate kracht. Wir machen's jetzt, wir machen's hier, wir machen's jetzt, wir machen's hier, wir machen's gern auch mal bei einem Bier. Ob bei Tag oder bei Nacht, wir feiern, bis die Schnate kracht. Wir machen's jetzt, wir machen's hier. Der Osten hat hier en Krieger, der Schluss und Wehr. Und Gott sei Dank ist da auch keine große Mauer mehr. Im Westen hier bei uns, da feiert jeder, wie er mag. Ob im Sitzen oder Stehen, ob bei Nacht oder am Tag. Und jetzt zusammen, wir machen's jetzt. Wir machen's hier. Wir machen's gerne. Sehr schön. Wunderbar. Und zusammen. Wir machen's jetzt. Wir machen's hier. Wir machen's gerne auch mal bei einem Bier. Wir feiern, bis die Schnate kracht. Wir machen's jetzt. Wir machen's hier. Wir feiern, bis die Schnate kracht. Wir machen's jetzt. Wir machen's hier. Liebe Freunde, könnt ihr noch? Nein, das war nicht genug. Könnt ihr noch? Sehr schön. Dann singt für uns. Wir machen's. Sehr schön. Wir machen's.